Ministru Obras Públikas hasai komunidade ne'ebé hela iha fatin risku ba dezastre naturais, tanba governu atu konstrui moru protesaun iha Mota Comoro. Governu liuhusi Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana halo ona diálogu ho komunidade ne'ebé hela iha Mota Ibun Comoro atu hamamuk fatin sira ne'ebé risku ba dezastre naturais, liuliu iha aldeia Fomento 2, ne'ebé to'o agora komunidade kontinua hela nafatin iha fatin refere. Ho situasaun ne'e, ekipa SEATOU tun direta iha sesta no sábadu semana ne'e, hodi fó ultimatu ba komunidade ne'ebé hela iha área Mota Ibun Comoro atu hamamuk fatin refere. Tuir Ministru Obras Públikas, komunidade ne'ebé hela iha fatin risku tenke muda ba fatin seluk, nune'e governu konstrui moru protesaun ba mota refere, tanba antes ne'e governu bandu ona komunidade atu labele harii uma iha fatin sira ne'ebé risku ba dezastre. Em parte Obras Públikas ne'e atu haree oinsá mak normaliza lalais tiha mota ne'e para labele afeta tan ba moru protesaun sira husi sorin, sorin, sorin ne'e hotu. Ha'u bolu ona, orienta ona ba kolega sira husi kompañia nasionál sira, kompañia sira ne'ebé mak iha ekipamentu, bolu sira hotu mai para ita, por enkuantu, temporariamente ita normaliza uluk lai. Para bee ne'e bele halai tun klaran, tanba imi hateke iha sorin ne'ebá mak uma barak iha besik-besik tasi, iha besik-besik hela mota ibun ne'ebá. Problema la'ós mota sobu uma, problema mak ema nia, povu ne'e ninia vida. Tuir observasaun GMN, komunidade balun halo protesta soru ekipa SEATOU, ho razaun tanba seidauk hasai sasán husi uma laran, maibé komunidade balun koopera di'ak hodi sobu rasik sira-nia uma no tula ba kareta ne'ebé mak Estadu prepara atu ba ida-idak nia munisípiu. Ekipa kobertura, GMN.